Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ini gue pengen buat nomor kamar kos, nanti bentuknya kayak gini. Ini bentuk mentahnya. Ini yang masih belum dikletek, dan nanti hasilnya itu kurang lebih seperti ini, guys. Seperti ini hasilnya itu. Yuk kita mulai proses pembuatan yuk. Ini filenya udah gue siapin. Kalau buat sendiri bebas bentuknya. Terus nanti kita siapin juga file untuk cuttingnya. Nah ini untuk file cuttingnya. Terus nah ini kedua, tiga. Lalu kita ini untuk cutting. Nah ini untuk cutting nanti pas angka ya. Pas angka kita import ekspor ke laser DRW. Nah ini untuk kita print stiker cutting nanti. Oke, pertama kita siapin untuk stiker cutting ini untuk diamond di sini ya. Diamond di sini, nanti kita tempel di sini diamond ini. Kita cutting dulu ya, kita edit dulu. Ya, kita edit, kita ambil marking 20, terus kita print. Sini gue pakai print stiker vinyl ya guys, stiker vinyl. Kalau gue sih biasanya pakai settingan mate, sama mate. Ini pilih settingan Epson mate, terus standarnya tinggi ya. Nah ini gue matiin yang print cepatnya. Oke, kita print satu halaman aja. Siap. Sambil nunggu print jalan. Oke, sambil nunggu print jalan, kita siapin file cutting yang ini untuk editing ini. Print ya guys, terus printingnya. Kita sambil jalan kita siapin, ambil akriliknya, akrilik hitam buat kita taruh di sini. Kita di mesinnya. Oke, kita siapin file untuk di cutting, bentuk bintang kayak gini, bentuk ini. Nah ini kita hapus. Ini kita hapus karena kita mau cutting ini aja nih, bentuk bintang yang cutting ini aja. Oke, kita siapin akriliknya ya, di mesinnya. Terus kita atur tata letaknya. Oke, kita lurus kayak gini. Kalau dirasa udah lurus kayak gini, kita siapin mesinnya, lampunya kita matiin aja. Terus kita setting laser powernya itu di 32 ya, karena dia ada kertasnya ya, jadi perlu laser yang lebih besar. Terus pastiin sebelum cutting juga air ngalir ya, ngalir airnya. Dan baru kita cutting di softwarenya laser DRW. Ini kita starting di sini. Ya, proses cutting mulai. Sambil nunggu proses cutting, kita siapin file juga untuk di template untuk ini nih. Nah, ini. Jadi biar enak pas nempelin huruf-hurufnya. Ini udah gue buat. Jadi ini gue ganti, ini kita ganti dulu. Kita ambil yang nomor 11, 12 yang punya gue, kita ambil V2. Oh, sebelumnya gue udah nyatet koordinat ya. Nih, ini koordinatnya nih sama ukurannya itu harus sama biar nanti tempelnya cuttingnya sama kayak di sini. Jadi koordinatnya lo catat ya gengs. Ini koordinat ini. Ini gue udah punya titik koordinatnya. Tuh, titik koordinatnya. Ini yang satu, ini yang dua, ini yang satu, dan ini yang dua. Ini ukurannya tinggi dan lebar. Oke, kita mulai masukin ya. Cara masukinnya itu kita klik grab atau di sini nih, pilih bitmap atau menu yang ini sebelah tanda bintang. Kasar ada. Kita ambil yang nomor 11, 12 yang belum,
kita taruh di sini, kita atur. Tadi ukuran 85, terus notepad-nya kita ambil lagi. Nah, ini kita copy, kita pindahin ke sini. Nah, ini ukurannya sama nih. Nah, ini sini kita hapus, ini juga kita hapus dulu deh. Terus koordinatnya kita copy ya, koordinat yang ini kita copy, nah ini kita copy, terus kita pindahin ke center X sama center Y nya tuh. Terus sama ini juga kita pindahin, nanti otomatis dia pindah tuh, pindah ke sini kan. Nah, terus kita ambil lagi yang kedua, nomor 12, kita pakai lagi di sini, kita samain titik core-nya juga dengan di sini. Kita ambil, kita setting ukurannya dulu ya, ukurannya kita setting ini 55. Oke, terus kita atur koordinatnya, ini yang kedua, biar sama ukurannya dengan yang sebelumnya. Ini center Y nya. Oke, nah, nanti kalau ini udah selesai ke cutting, kita bikin template yang ini. Sambil nunggu selesai, proses print udah selesai, kita laminasi dulu ya. Jadi kita laminasi di sini, laminasi gue pakai yang glossy karena berlian, hasil glossy yang dari Blueprint, bagus kalau Blueprint, sama dari ePrint itu recommended gua. Nah nih masih kita mulai proses laminasi. Untuk laminasi biasa ini kita kletekin dulu ujungnya, cutting nih, ini titik no cutting, ini markingnya, marking. Ini kita kasih sedikit tambelan karena buatnya serata, biar nanti pas roda roll yang jalan ini nggak nyangkut. Oke, cuttingnya sudah selesai guys, cuttingnya sudah selesai. Sekarang kita cut ini, bikin template buat nomor rumpasnya. Caranya sih kita kecilin dulu rasternya ke 11, ini dulu 11,67 ya. Selesai, langsung kita cutting, kita bikin template nya. Ini sekali aja, sekali, settingnya sekali. Ini speednya 11, standar 11 ya. Oke. Next video kita bahas tuntas tentang laser DRW. Oke. Jadi jadinya nanti kayak gini. Terus kita kletekin jadinya kayak gini. Nanti kita tempel tuh di sini huruf-hurufnya, huruf cutting akriliknya di sini. Jadinya kayak ini. Keren kan? Untuk link pembelian ada di deskripsi ya. Oke, kita sekarang sambil nunggu ini mungkin agak sekitar 3 menit kita cutting berliannya. Kita hidupin dulu mesinnya. Oke, gue pakai mesin cutting stiker yang Rhinotex RC60 Exa untuk kontur. Kita cutting. Nah ini udah bisa langsung di Corel Draw ya, yang RC60 Exa. Kita setting infrarednya di tengah-tengah, sama kita atur menunya. Di sini gue pakai force 310 sama speed 100. Gue turunin ke 75 aja. 75. Oke, tekan enter. Sampai matiin. Udah selesai, kita kembali ke komputer. Nah, di sini kita bikin konturnya. Gampang caranya, kita tinggal blok aja, bikin ini. Kita pakai menu create boundary. Nah, nanti dia muncul. Terus nanti muncul kayak gini nih. Tuh. Jadi kalau udah selesai, kita klik kontur cutnya, output outline nya. Jadi kayak gini. Pasti ini 0,3 semua ya. Udah settingan pabrik, jangan dirubah lagi. Nah gini, nanti kita tinggal klik start aja. Dia punya sensor seperti itu. Yang mana?
masuk tembus tuh. Simpan sini. Kemudian sampingnya. Oke kan? 11 12. Matiin dulu. Cara matiin biar enak tuh, kita matiin dulu ininya. Yang di sini tombol lampu sama tombol kipas, laser powernya kita matiin, baru tombol powernya. Kalau gue sih gitu biar menghemat atau biar mesin lebih awet ya. Oke, sudah selesai. Sekarang kita proses cutting angkanya ya. Ini udah gue siapin filenya. Pastiin ukurannya sama ya, ukuran sama. Kita random aja. Misal kita cek yang 9 itu ukurannya 42 sama 30,46. Oke, sebelumnya kita cek dulu ukuran ya. Kita random cek ukuran 09, bener gak 09 itu ada di ukurannya itu sekitar 42 121 30 046, 42 121 046. Oke, sama ya ukuran itu. Oke, kalau selesai semua, ini kita ekspor ya. Ekspor ke bentuk WMF text cutting Ruby cost Ruby. Nah, ini dalam bentuk WMF ya, WMF curve tuh. Tadi teks tadi aja muncul kan. Nah, ini kan ukurannya beda nih, ukurannya itu 267 kali 216. Ini harus samain dulu dengan Corel-nya, kalau nggak sama nanti beda dengan ini. Sama yang ini ya kita susah masukin tempel, nggak cocok angkanya. Oke, sekarang kita tambahin Corel, ukurannya 264,9, kita copy aja unitnya, lebarnya. Sekarang tingginya itu 198,71. Oke, sama kan. Kita lagi untuk core-nya bebas, yang disesuaikan aja, kita atur segini. Oke, sekarang kita siapkan akrilik putihnya. Ini akrilik putihnya, karena ini buat di hurufnya biar nggak capek saat cuttingnya. Ini kita cepet aja guys. Oke, kalau sudah pas kayak gini, kita preview dulu ya. Kita preview, ini kita kecilin dulu. Kita preview ini tujuannya untuk nentuin bidangnya, apakah ada yang keluar jalur atau enggak. Kita preview dulu. Jalan kan ya. Kita preview, jadi biar ketahuan kalau ada lasernya yang keluar jalur atau keluar dari media cutting. Kita start sebentar, ya proses cutting dimulai. Ini pas aku mau selesai. Berapa sih presentasi selesai? Itu 72% ya, sekitar 28% lagi selesai. Kita 28% lagi selesai. Oke guys, sudah 94%, tinggal 6% lagi selesai. Oke, sudah 100%. Kita lihat berapa menit waktu yang dihabiskan ya.
sekitar 31 menit gengs, 31 menit sebanyak ini dengan speed 11 power 39. Cukuplah. Oke, kita kembalikan ke titik awal. Kita matiin dulu mesinnya ya. Hasilnya kita ambil dulu hasilnya. Gengs, bentar ya. Ini hasilnya. Oke, langsung kita kontekin dulu ya. Oke guys, ini sudah di cutting dan ini hasil cuttingnya sudah gue sortir juga ya. Nah, ini contoh hasil cuttingnya. Ini contoh hasil cutting ini. Wis tuh, sudah. Contohnya kecil nih, yang kecil. Ini huruf B nih, bolong 2 tuh. Bolong 2 tuh pas. Oke, sekarang kita masuk ke dalam tahap terakhir ya guys. Kita tempel-tempel. Sudah kita siapin bahan-bahannya. Ini akan mulai tempel. Terus kita pakai lem Dexton. Ini lemnya sangat recommended nih, bagus, ada di toko bangunan. Terus tentu aja huruf-hurufnya ya, keliling hurufnya. B tinggal diambil aja di sini. Terus ini buat rubinya, logo rubinya nih, ini logo rubinya. Nanti kita tempel di sini nih. Cakep banget nanti. Oke, kita mulai aja untuk proses penempelan. Pertama kita cocokin dulu, kita ambil angka sesuainya di sini yaitu angka 03. Nah, kita pakai ini, itu sama cotton bud buat gitu. Di sini. Tempel, kita tetes dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, ini udah jadi ya, yang udah tempel-tempelin, tinggal kita lepasin aja nih, tinggal kita kletekin nih, yang bagian yang paling satisfying nih. Nah, kita kletekin, set. Oke, sudah selesai. Itu keren kan? Tapi kan tuh, ada bekas lem-leman. Produk ini tersedia di description di Shopee dan Tokopedia. Langsung check out aja gengs. Terima kasih.